no se pone mal. Felicitaciones, muy lindo en Instagram, porque postea y yo vea cómo te va. Viene el bloque de diamantes. Parece bonito el bloque de diamantes. Muy lindo en Instagram, y lo que postea, para que yo vea cómo te va, para que yo vea. Puede que no te haga falta nada, Como lo. aparentemente nada, aguas de tanta Tres años después. de vacaciones y felicitaciones, muy lindo en Instagram, tu pateo, pateo. Solo porque te enamoro. Me llamo Dios estoy pacífico. cara bonita. Que volan. Es que está de miedo, está de miedo, tenía que hacer el video. Ahí lo pongo para ¿sí se ve mejor? Hay un zombie por aquí. Ah, no es un zombie. Variera y esa casa está, la casa que ¿Cómo hacerle un tanto que diga yo te quiero, I love you? No hay nadie como tú. Vamos a hacernos un tatu que diga yo te quiero, I love you. Araña, señora araña, no, usted no puede estar en mi propiedad. Señora araña, no puede estar en mi propiedad. Señora araña, tiene que morir. Vaya, señora araña, no puede estar en mi propiedad. Vaya,
Oh, ya se murió. Párate, ángel, mi cara bonita. Ok. Solo y ahora soy quien te enamoro. Esa boquita, esa cara chiquita, cosita de... No, Dios mío. No hay nadie como tú. Digo, yo te quiero, I love you. Oh, Dios, se quemó. Dámelo, no hay nadie como tú. Vamos a hacernos un tatu. Que diga, yo te quiero, I love you. Pues me veo que es Navidad y tengo que poner el árbol de Navidad aquí. Ahí vamos a ponerlo. ¿Qué onda? ¿Tierra sí? Creo que sí. Allá. Me dio flojera. No hay nadie como tú. Bueno, Vamos a hacernos un tatu. pero Que diga, yo te quiero, I love you. obviamente no voy a llegar. No hay nadie como tú. Vamos a hacernos un tatu. Dios. Que diga, yo te quiero, I love you. Dios, pero ¿cuánto es para que quede? Dios. ¿Un árbol cuánto se tarda en crecer? No lo sé. Dios, no crece el árbol. Dios, Dios. Oh, wow. Vamos a hacernos un tatu. Que diga, I love you. Wow, a ver si sí parece un árbol navideño. Solo tengo que hacer lo siguiente. Esto es de abeto. De abeto. Y lo siguiente, tengo que hacer lo siguiente. Voy a hacer un cuadrado. ¿Qué dices, Ryan? Está bien. Y así como se quiere la mujer. Espérate, no te quiere. Oh, un bloque de oro le pondré aquí. Le pondré un bloque de oro.